Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuussutissalerinermut uumasunullu nakorsaqarfiup iluani suliassaqarfik maanna Danmarkimit akisussaaffigineqartoq tamakkiisumik nunatsinnut nuunneqarnissaanik Inatsisartut siunnersuuteqarput. Suliassaqarfiulli Danmarkimit nunatsinnut tamakkiisumik nuunneqarnissaa mianersuuttariaqartoq Naalakkersuisut isumaqarput. Nunatsinni peqqinnissaqarfik pillugu danskit inatsisaat januaarip ulluisa aallaqqaataaniit 1992-imi atuutilerpoq. Tamatuma kingunerisaanik Namminersorlutik Oqartussat inuussutissalerinermut aamma uumasunut nakorsaqarnermut tunngasunik ilaannakuusumik tigusillutik. Suliassaqarfiulli tamakkiisumik nunatsinniilernissaanik Inatsisartut Naalakkersuisunut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarput. Suliassaqarfilli taanna nunatsinnut nuunneqassappat Naalakkersuisunit sakkortunerpaamik nangaanartoqartillugu akissuteqarput. Inatsisartut suliassaqarfiup tamakkiisumik tiguneqarnissaa pillugu siunnersuutaasoq akuerissagaluarpassuk ilisimasaqassusermik tunngaveqarnavianngilaq. Kalaallit Nunaatalu inuussutissanik aalisakkanillu avammut niuerutigisartagaanut sakkortoorujussuarmik kingunerluutaasinnaavoq, tamannalu nunatta aningaasaqarneranut aamma sakkortoorujussuarmik kalluassalluni. Mianersoqqusineq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap tupaallaatigaa isummernerannulli aamma allannguivoq. Siunnersuut Siumumit Inuit Ataqatigiinnit, Atassumit Demokraatinit Partii Naleqqamiillu sinniisunit atsiorneqarpoq. Taamaakkaluartoq nunatsinni inuussutissalerinermut uumasunullu nakorsaqarfiup iluani suliassaqarfiup nunatsinnut tamakkiisumik nuunneqarnissaanik Inatsisartut siunnersuutaat Naalakkersuisut paasiuminaatillugulu ernumanartoqartippaat. Issuaaneq. Tupinnaannartumillu ataatsimiititaliap isumaqatigiittup inassutigisaanut Naalakkersuisunit oqaatigissavarput. Inuussutissalerinermut aamma uumasut nakorsaqarnerannut tunngasut suliassaqarfiup tamakkiisumik tiguneqarnissaanut inassuteqarfigineqartumut tupigusukkatta. Tupaallaatigeqaarput aamma namminersorneq pillugu inatsimmi suliassatut siunniissagut tassuuna sakkortuumik aporfilerneqarmata. Susassaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalernissaanut sulisutigut piginnaasat pisariaqartinneqartut pigineqannginnerat Naalakkersuisunit siullertut tikkuarneqarpoq. Pingaarnerpaatullu tamakkiisumik tigusineq nunatta EU-mut niueqateqarneranut aarlerinartorsiortitsisinnaanera tikkuarneqarluni. Issuaaneq. Inuussutissalerinermi uumasunullu nakorsaqarfiup akisussaaffigineqarnera tamakkiisoq nunatsinnut nuunneqassagaluarpat nunarput avammut niuertutut nunat pingajuattut inissisimaffeqalissaaq EU-muinnaanngitsoq nunarsuulli sinneranut tamanut, soorlu assersuutigalugu USA, Rusland aamma Japan. Immikkut isumaqatigiissuteqarnikkut nunatsinnit aalisakkat EU-mut tunineqarsinnaasarput. Inuiaqatigiit iluaqutigilersinnaasaat siunissami. Niuernikkut, aamma EU-mi niuernikkut, namminerlu oqartussaaffimmik tigusinermikkut iluaqutissaat eqqaaneqanngillat. Uanilu ullumikkut pissutininngaanniit allanngoriaataasussanik nangialereerneq suli misissuineq sioqqullugu. Taanna tupaallaatigivaat. Kisianni misissuissuugut aamma paasiniaasuugut. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup akissuteqaataa ataatsimiititaliap isummerneranut allannguivoq. Soorunami mianersorfissatut isigivarput aamma suli annertunerujussuarmik misissuisariaqarluta misigisimavugut. Naalakkersuisup akissuteqaateqarnermini Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarniarnermut piumasaqaatit naammassineqarsimanngitsut erseqqissaatigaa. Siunnersuutip aappassaaneerneqarnissaanut suli ulluliisoqanngilaq. Sammisamut tunngatillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen apersorusukkaluarparput iluatsinnaguli. Nuup mittarfiata tallineqarnissaanut sanaartorneq aallartinneqarsinnaanngorpoq. Sanaartornerumi aallartinnissaanut pingasunngormat ualikkut tallimap qeqqanut qaartitseqqaartoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuataa Kim Kielsenip nukappiaraq Inooraq Henrik Larsen arfineq-pingasunik ukioqartoq peqatigalugu qaartitsivoq. Naalakkersuisummi siulittaasuata oqarnera naapertorlugu Inooraq allallumi meeqqat tassaapput mittarfissuarmik siunissami atuilersuusussat. Taamaalilluni mittarfissap 2023-mi naammassineqartussap tallineranut sanaartorneq maanna aallartissinnaanngorpoq. Tamannalu inuit qaartitseqqaarnermi najuuttut nuannaarutigeqaat. Nuup mittarfissuartaarnissaanik eqqartuineq 1995-imi siullermeertumik oqallisigineqarpoq. Maannalu tassa ukiut sisamat qaangiuppata nunatsinni illoqarfiit anginersaanniit timmisartorsuarnik mittoqarlunilu tingisoqarsinnaalissaaq. Mittarfissat pingasut nunatsinni aningaasaliinerit annersaraat. Nuummimi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu mittarfissap sananeqarnissaa katillugu 3,6 milliardit koruuninik naleqarpoq. Mittarfiit sanaartornissaannut siuttuusoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen qaartitseqqaaramik nuannaaqaaq. Tassa kiisami suliaq ukiorpassuit eqqartorneqartoq piviusunngoraluttuinnarpoq. Maani Nuummi Ilulissani Qaqortumilu tassa suliassat aallartippugut maani. Tassa tullinnguup Ilulissani aappaagulu aasakkut Qaqortumiit suliaq aallartinneqassaaq. Qilanaarnaqaaq. Tassa nunatsinni aningaasaliinerit annerpaani sanaartorneq aallartiinnaqaaq. Mittarfiit sanaartorneqartussat nunatsinnut qanoq sunniuteqarnissaat naatsorsuutigaat? Tassa soorunami pinngitsoornani sunniuteqassapput ineriartornermut tunngatillugu. Attaveqaatit tungaatigut eqaannerisumik avataaninngaanniit aamma tikinneqartarsinnaalissaagut. Illuatungaatigut avammut niuernerput annertusarsinnaavarput, takornariaqarnikkut inerisaasinnaavugut, minnerunngitsumik nunatta illoqarfiit akornanni angallanneq eqaannerisumik ingerlanneqalersinnaassooq. Taanna ukiorpassuit eqqartornikuuarput, angallannermut naalakkersuisuugallarama 7-minngaanniit 9-mut aamma tamakkua suliaqarinneqarnikuupput, aammalu uanga sioqqullunga allaat 90-ikkut qiteqqunnerani maani kommunimi eqqartorneqartarnikuupput. Kiisami, oqarsinnaavunga kiisami suliaq aallartippoq. Qaartitseqqaarnermili nuannattoqaannanngilaq aammami akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nuup mittarfittaassaata 2200 meterimik takissuseqarnissaa suleqatigiiffimmit angisunnguaq qujanameersut akerlerilluinnarpaat. Mittarfiumi taamaallaat 1199 meterimik tallineqarnissaa suleqatigiiffiup noqqaassutigaa. Takutitsivugut pissutigalugu isumaqaratta mittarfik 2200 meter illoqarfiit qeqqanut inissinnissaa akinnattoornariatsigit pissutigalugu maani qaqqat akornatigut mittarfik sanaartorneqassappat pujoq takkuttarnera aasaq manna assersuutigiinnarlugu takusinnaavarput ullut 50-it timmisartut angalaneri kinguaattuunngikkunik utiinnartariaqartussaasut aamma siunissami taamaanissaanut naatsorsuutigigatsigit. Taava tassa ilissi Nuummi mittarfissuassap angisuumiinnissaa ilissi tassorsuutigisarsimavarsi. Kisianni tassa sanaartorneq aallartippoq. Akerliussutsimik maannakkut takutitsinersi qanoq angusaqarnissassinnik neriuutigivisiuk? Tassa angusaqarnissarput uaniippoq soorunami malersussavarput misissussavarput qanoq pisoqarnersoq aamma takorluuinnarparput inuit innuttaasut qanimut najugallit aamma paasissavaat qanoq nipiliortiginersut qanoq pujoralammiilertiginersut pingaartumik maani eqqaani Ilimmarfikkut eqqarsaatigalugu naluaraluunniit matugallassanaat ukiut sisamat ingerlaneranni ilinniartitsisoqarsinnaanersoq takorloorsinnaanngilara, taamatut nipeqartassappat. Ujaqqat sequtsigassat eqqarsaatigalugu annertungaarmata. Nuummi mittarfissuassap sanaartorneqarnerani sulisut sisoqartarfiup eqqaani najugaqassapput, mittarfiliornissamillu suliarinnittut Moon Gruppennimeersut allaffiat aamma tamaaniissalluni. Mittarfissallu Kujataa sanaartorneqarluni oktoberip naanerani aallartinneqassasoq Kalaallit Airportsimi pisortaanerup oqaatigaa. Nuummi mittarfissuassap ukiut 20 sinnerlugit oqallisaasimasup sanaartorneqarnera aallartinneqarpoq. Mittarfissuassallu Kujataa maanna qaqqajunnaasoq ukiuni marlunni sanaartorneqassaaq. Når den så er færdig, så lukker vi den nuværende bane. Taannalu naammassigutsigu massakkut mittarfiusoq matuneqarallassaaq, mittarfillu nutaaq mittarfittut atorneqarallassalluni. Mittarfittaallu avannaatungaa sanaartorneqalissaaq. Nuummilu aqquserngit mittarfimmukartut mittarfissualiortoqarnerani matuneqartarumaarput. Tassa qaammatip uuma oktoberip naanerani Nuummi Qinngorpumiit mittarfimmut aqqusineq una matuneqassaaq. Ukiullu marluk matoqqatinneqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Aqqusernngullu illuatungaa tassa Ilisimatusarfik qaangerlugu mittarfiup tungaanut aqqusineq siaqqinneq ukiut marluk qaangiuppata sanaartorfiulerpat matuneqarallarumaarpoq. Men det bliver selvfølgelig påvirket af, Mittarfimmut aqqusernup ataasiinnanngornera inuit biilertartut soorunami malugissavaat. Suleqatigiiffik Angisunnguaq Qujanameersut qaartitereqqaarnermi najuupput. Akerliussutsimik takutitsisut 15-it missaanniipput Naalakkersuisullu siulittaasuata Nukappiaraq ilagalugu qaartitsereerluni aggeriartornerani oqalugiarlutik. Nuummi mittarfissuassap inissisimaffia Angisunnguaq Qujanakkut ernumagilluinnarpaat. Qeqqata Koongatigut mittarfik sanaartorneqassappat pujoq takkuttarnera aasaq manna assersuutigiinnarlugu takusinnaavarput ullut 50-it timmisartut angalaneri kinguaattuunngikkunik utiinnartariaqartussaasut aamma siunissami taamaanissaanut naatsorsuutigigatsigit. Nej, det er en helt eller Naamik, akerliusut tunngavigisaqanngitsumik ernumapput. Kisitsisit naatsorsukkatta takutippaat timmisartunut tunngatillugu taamaattoqarnavianngilaq, tunngavisaqaratik ernumapput. Mittarfissuap sanaartorneqarnerani mittarfiup eqqaani najugallit nipiliorfimmiinnissaat suleqatigiiffiup aarleqqutigaa. Qaartitsisoqareerneranilu qamutit assartuisussat ulloq unnuarlu mittarfiup eqqaani najugaqartunut ajoqutaassasut akerliusut isumaqarput. Ilimmarfikkut eqqarsaatigalugu naluaraluunniit matugallassanerat ukiut sisamat ingerlanerani ilinniartitsisoqarsinnaanersoq takorloorsinnaanngilara, taamatut nipeqartassappat. Ujaqqat sequtsigassat eqqarsaatigalugu annertungaarmata. Det vil jeg igen sige er ubegrundet bekymring. Tunngavisaqanngitsumik ernumasoqartoq oqaatigeqqiinnassavara. Ilisimatusarfik sanaartortuniit sunnerneqarnavianngilaq. Avatangiisit sunnerneqarsinnaaneranut nalilersuut akuerineqareersumi qanoq nipiliortigisinnaanera killilerneqarnikuuvoq. Taava nipiliornermut uuttortaatinik illoqarfiup iluani sumiiffinni assigiinngitsuni ilioraanikuulluta. Nipiliornermut killigititaq qaangerneqassappat takusinnaassavarput. Ilulissani qaartitseqqaarneq upernaaru 2020-mi aallartissasoq Qaqortumilu aasaru qaartitseqqaartoqassasoq Kalaallit Airportsimit oqaatigaat. Aalakoorlutik biilertut nunatsinni politiinit ukiuni kingullerni naammattoorneqartartut amerliartorput. Nunatsinni aalakoorlutik biilertut politiini suliaasut 2014-imi 98-iupput. Ukiut pingasut qaangiummata 2017-imi 207 aalakoorlutik biilertut nalunaarsorneqarput. Tassa ukiuni taakkunani marloriaammik amerlillutik. Nuummi illoqarfiup qeqqani naapitatta ilaat imigassartorsimallutik biilernikuullutik oqaluttuarput. Aalakoorlutillu biilersimasutut nalunaarsorneqarsimasut amerleriarnerat aalakoorlutik biilertut politiinit ukkatarineqarnerulernerannik ilaatigut pissuteqartoq politimesteri Bjørn Tegner Bay naliliivoq. Imigassartorsimatilluni biilerneq. Festertunik ingerlallunga inuusunnerumaarlunga nammineq imigassartornikuullunga biilernikuuvunga. Ataasitornikuullunga biilernikuuvunga. Hotel Antigiminngaanniit angerlarpunga Qinngutsinnut immaqa aqqutaata tamaat 30 40-rsorlunga. Nangiareqaara. Nunatsinni aalakoorlutik biilertut politiinit nalunaarsorneqartut 2014-imi 98-ioriarlutik siorna 2018-imi 205-nngorput. Aalakoorlutik biilertartut amerliartorneranik taaneqarsinnaanngitsoq politimesteri nassuiaavoq. Der er ikke noget grundlag for at antage, at der Kalaallit Nunaanni aalakoorluni biilertoqartarnera ullumikkut ukiunut siuliinut sanilliullugu annertusiartortutut taassallugu tunngavissaqanngilaq. Politiilli angallannermik nakkutiginninnerulernerat politimesterip tunngaviusoraa. Det er efter min overbevisning det øgede fokus, politiet Aalakoorluni biilertut politiinit ukkatarineqarnerulernikuunerannik tunngaveqarsoraara. Ulluinnarni aalakoortunik biilertunik alapernaarsuinigut siornatigumut sanilliullugu eqqumaffiginerulernikuuagut. Mala Johnsenip aalakoorluni biilernerani ajoqusertoqanngilaq kisianni. Oqarsinnaavunga kisianni aamma taamanikkulli paasinikuuara qanoq ulorianartigisinnaanersoq uannut kisianni ingammik aamma inunnut allanut. Ole Sivertsenip ataasitornikuulluni biilernikuunini ulloq manna tikillugu nuannarinngeqaa. Inatsisini unioqqutitsinni uanga nuannarisuunnginnakku, nuannarinngilara. Aalakoornartutorsimatilluni promille 0,5 anguneqarsimatillugu biilerneq inatsimmik unioqqutitsineruvoq. Immiaraq 33 centiliteriusoq arnamit 58 kilomik oqimaassuseqartumit imerneqarpat 0,2 promille anguneqarsinnaavoq. Apersukkattalu allanik aalakoortunik aamma nalaasisarput. Ja, naammattoortarnikooqaakka illoqarfimmi kisianni aamma festini ingerlasuni kisianni qanganngorpoq. Taamaallaat nalaataqarnikuuvunga apuuttoq. Kamaateqaara, aamma oqarfigivara taamaalioqqingasaanassasoq. Tulliani taamaaliorpunga uanga nammineerlunga politiinut sianissaanga. Nuannarinngeqaakka aalakoorlutik biilertut. Aalakoorlutik biilertartut politiinit suliassanngortinneqartarneri taama amerlanerutigilernerat innuttaasunit kalerriisoqarnerusalerneranik ilaatigut pissuteqartoq politiimesteri nassuiaavoq. Og det er, at holdningen i den brede Tassalu imigassartorsimallutik biilertunut inuiaqatigiit isumaat allanngorpoq. Inuit uagutsinnut kalerriinerusalernikuupput ukiunut siuliinut sanilliullugu. Tamannalu suliat amerlinerinut nassuiaataasinnaavoq. Aalakoorlutik biilersimasut politiinit suliassanngortinneqaraangata qanoq aalakoortigisoqarnera aallaavigalugu akiligassiinikkut pillaasoqartarpoq, piffissaligaasumillu biilernermut allagartaq arsaarinnissutaasinnaalluni. Siornatigut aalakoorlutit biilertarsimanersutit aamma apeqqutaavoq. Biilersinnaanermut allagartaq arsaarinnissutigineqarsinnaavoq aamma qaqugorsuarmut biileqqittussaajunnaarsitsisoqarsinnaalluni. Utoqqartatta ilaat kiserliorput, aamma kalaaliminertornerorusukkaluarlutik akissaqarneq ajorput. Nunatsinni utoqqaat ulluinnarni qanoq inooriaaseqarnerannik nalunaarusioqqammersut Statens Institut for Folkesundhedimeersut utoqqartatta atugarisaannik misissuereerlutik ilaatigut taama allaaserisaqarput. Utoqqartatta ineqartitaanerat, peqqissusaat, nerisaat, utoqqaliartornermi nappaatit, anniaatigisartakkat, kiserliorneq, puigortunngortarnerlu sukumiisumik misissuiffigineqarput. Utoqqartatta atugarisaat utoqqarnut sullissisut politikerillu ilisimasaqarfiginerulissagaat nalunaarusiornermi siunertat ilagaat. Utoqqartatta ulluinnarni qanoq inooriaaseqarnerannik peqqissusaannillu nalunaarusiamik suliaqartut misissuinerminni utoqqaat 3000-it sinneqartut misissuiffigisimavaat. Utoqqaat ilaasa kiserliornerat, ilitsoqqussaminnillu nerisaqarusukkaluarlutik akissaqarneq ajornerat utoqqaap uuma Qaqortumeersup ilisarisinnaalluarnerarpai. Assarliaannarligi qasimaqigami. 74-inik ukiulik Cecilia Løvstrøm Kommune Kujalliup utoqqarnut piginnaasaqarnerusunut inissiaataata ilaani Qaqortumi kisimiilluni najugaqarpoq. Utoqqaat kiserliortut amerlanerat utoqqaat pillugit nalunaarusiami atuarneqarsinnaasut ilaat Cecilia Løvstrømip misigivallaartarsimanngikkaluarlugu eqqortuunerarpaa. Ja, ilumoorpoq taanna utoqqaat illuanniit ilai. Ornikulaneqanngeqaat ilaatigut malugisinnaavarput. Isinni takusinnaavakka aamma isituaraangama arlaat. Orninneqartarsimanngillat ilaqutaminnut ilai. Nunaqarfimmiut utoqqartaat illoqarfimmiunut sanilliullutik kiserliorneq misiginerusaraat nalunaarusiami allaaserineqartut ilagaat. Illoqarfinni utoqqaat peqatigiiffiini ilaasortat sapaatip akunneranut ataasiarlutik ornittagaqartarput. Ilaqutariilli ungasilliartornerat nalunaarusiami eqqartorneqartut ilaat Ceciliap aamma ilisarisinnaalluarpaa. Qatanngutigiippakulu maaniippugut. Arfiniliullu. Kisianni nammitsinnut takoqqalaarpunga. Paneqaramili erngutaqarlunilu taakkua suli ungasillisimannginnerarpai. Ornigarpiaanavippaanga taavalu ornippiaanavillugu. Taakku allaapput aamma. Qatanngutip uku allaapput. Cecilialli kiserlioraangami assassorneq bingoriarnerlu sukisaarsaatigisaramigit kiserliorpallaarneq ajorpoq. Bingoklubbi, bingo. Bingoklubbi annerusumik ornittarpara. Ja. Bankooqarlu arlaatigut. Aliikkisiarlunga. Uanga aliikkisiaannavissuunga. Sianerfigitiinnaavittarama. Utoqqaat kalaaliuminerukkaluarlutik akisummata ilaasa akissaqartinneq ajoraat nalunaarusiami aamma allaaserineqarpoq. Pinngitsoornak saperpakka. Aalisakkallu. Uanga kalaaliuminerit mamarinermut. Akissaqartuugunili kalaaliuminertornerusukkaluarpoq. Peqqinnarnerupput kalaaliuminerit. Ja. Aamma akkinnerulaartuugut. Akiani ila naleqqisserneqalaartartuugutta. Immaqa uaguinnaanngitsoq. Cigarettip kimmivikui aqqusinerni nunamilu takussaavallaarput, pujortartartullu ilaasa eqqaaviit atorneq ajormatikkit kimmivikut utertinneqartalerlutik qularnaveeqquserneq atat qularnaveeqquserneqartalertariaqarput. Justus Hansenip Demokraatineersup siunnersuutaa Inatsisartuni marlunngormat siullermeerneqarpoq. Siunnersuutaatalu oqaluuserineqannginnerani Inatsisartoqarfimmut alakkaavugut. Cigarettip kimmivikui ataasiakkaannguit sumi tamaani takussaapput aamma Inatsisartoqarfiup silataani. Justus Hansenillu qatsulluinnarpai. Takoqattaartugut kimmivik tamaavani ingiartimaluara qatsinnikuugiga. Arsakoorfiusinnaasunik eqqaaveqaraluartoq kimmivikut eqqaaviit eqqaanni takussaasarput. Pujortartartunillu ataqqinninnginnermik takutitsisoq siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Soorlu akisutsaat peqanngitsut taakkua poortortartut tamaava ingiartarpaat. Nalunngilarput plastikkimi immerartut aamma ulaanertumi assigiinngitsumi immerartut taakkua kimmivik. Taamaattumik imatut katersoriarlugit utertittussanngorlugit qularnaveeqquserneqartalernissaasa iluaqutissartai ajoqutissartaalu misissuivigeqqullugit Naalakkersuisunut peqqusinissamik siunnersuuteqarpoq. Johannes Krøy. Partii Naleqqami ilaasortap Jens Napaattuup pujortakkami kimmivikua eqqaavimmut igissamaarpaa. Kimmivikullu qularnaveeqquserlugit utertitalernissaat eqqarsarnartoqartippaa. Siunnersuutaat soorunami maangaannaq kimmivikkunni eqqaanni unittariaqarpoq. Kisianni pansilersuinissamut eqqarsarnartoqarpoq. Taavalu aamma nammineq toqqammavilersorpaat mingutsinerit assigiinngitsorpassuit ulorianartut atuuttut. Taava meeqqat suut katersuisussanngorlugit taama inatsisiliussaagut. Allamik aaqqiisariaqarpugut. Cigarettit kimmivikui katersukkagut nassarlugit Inuit Ataqatigiit siunnersuummut akuersissanersut paasiniarparput. Siunnersuut siunertaa soorunalimi paasilluarsinnaavarput aamma soqutiginartipparput. Ataatsimiititaliamilu suliassanngorlugu innersuussutiginiarpaat. Inuit namminneq akisussaaffeqarnerat aamma eqqaavimmi atuisinnaanerat aamma tassa periarfissatut annertunerusutut aamma suliarisariaqarpoq. Kimmivikut qanoq qularnaveeqquserneqartassanersut soorlu ataasiakkaarlugit katersorneqarsimasulluunniit oqimaassusaat gramminngorlugit utertinneqartassanersut ilaatigut oqaluuserineqassaaq. Kiisalu qularnaveeqqusersuisoqalissappat cigarettit akisuninngorlugit nioqqutigineqartalissanersut Justus Hansenip misissorneqaqquaa. Kisianni pikkorissiartorpugut arsakoorfik atortarneq. Naak Partii Naleraq Inuit Ataqatigiillu siunnersuut eqqarsarnartoqartikkaluaraat. Jeg ser det også i vandet. Justus Hansenip siunnersuutimi akuerineqarnissaanut isumalluarpoq. Uanga misigisinnaavara soorlu ataqqeqartoq taanna tunituulinga, iluamigivara akuerineqassasoq. Kisianni aatsaannguaqaarpummi ila naalakkersuisunngaanniit artaanni oqatsisiilitaarput. Kisianni iluamigivara. Justus Hansenip siunnersuutaa siullermeerlugu Inatsisartuni oqaluuserineqarmat ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarnissaa innersuussutigineqarpoq. Taamaalillunilu novembarip 19-ianni aappassaaneerlugu ataatsimiissutigineqassaaq. Tasiilami pisut ilungersunartut tusagassiutini kingullertigut eqqartorneqangaatsiareersullu Tasiilarmiut sapaatiummat oktoberip 23-anni akerliussutsimik takutitsipput. Tasiilap ajortumik tujorminartumillu tusagassiutini eqqartugaanera innuttaasut naammagilerlugu sapaammi akerliussutsimik takutitsineranni innuttaasut 100-t missaanniittut peqataapput. Nutaamillu peqatigiiffiliortoqarnissaa ingerlaaqatigeereernerminni siunniuppaat. Peqatigiiffik taaguuteqartinneqassalluni Tasiilaq Nuan. Pilersissiniarpugut suleqatigiiffimmik nuannersulik Tunup nuannersortaanik saqqummersaffigisinnaasatsinnik. Tunu Tasiilaq nuannersorpassuarnik aqqusaagassaqarfiuvoq, tamakkua saqqumisumik takutittarniarparput imaluunniit allaatigisarniarparput. Ingerlaaqatigiit meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartut imaluunniit kannguttaatsuliorfigineqartut toqqorterniarneqanngitsut erseqqissaatigaat inuiaqatigiillu paqumisunnatik eqqartuinerusariaqartut aamma kaammattuuteqarput. Paqumiinagu eqqartorneqarnerulernikuuvoq meeqqanut atornerluisarneq imaluunniit kannguttaatsuliortarneq. Taamaakkami aamma amerlanerusut paasineqartalernikuupput, imaanngilaq ukioq manna taakkua kisitsittaaneqartut ukioq mannaana pisimasuusut, kisianni ukiut arlaartut siornatigut pisimasut saqqummeralernikuupput. Ammanerusumik saqquminerulersikkatsigu taava ilimagivarput taamatut atornerluisarneq millisinneqarumaartoq imaluunniit milliartortulerumaartoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi alakkarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.